Karbi pen January, February puthot ta. January pu ma. Arkoi, Hanthan, There, Jami, Aru, Usi, Chakhong, Paipai, Chitir, Phaikuni mati yo. Lapen Karbi pen Sunday, Monday puthot ta. Honkulu, Urmi, Durmi, Thela, Theman, Phomta, Phomti. Lapen Karbi pen isi hini puthot ta. Isi hini kethom phli pharo throk sor sini nerkep sirkep, isi, 20, 23, 24, 26, 27, 28, 30, 20, 21, 22, 23, 24, 26, 27, 28, 30, 30, 31, 32, 33, 34, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 46, 47, 48, 49, 50, 50, 51, 52, 53, 54, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 96, 97, 98, 99.